Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 25 Mars. Nou demar bilten avek bann gran tit. Dan bilten tanto, lakonpannyen telekominikasyon Airtel in konplet travay ki zot ti pe fer lo en baz volonter lo trwa lakaz ki ti'n andomaze dan leksplozyon CCCL. Minis Lasante bann pti leta zil dan rezyon Lafrik e reprezantan WHO pe zwenn isi Sesel pour diskit lo ki mannyer pour pli byen prepare an ka i annan en lot pandemi e osi fer sistenm lasante an zeneral pli efikas. Manm ziri, ziz ek bann avoka dan ka mert kont Kenneth Marigo i Praslin pour vizit landrwa kot lensidan in swadizan arive. Touzour dan nouvel, Lotorite Lapes, SFA, i teste nouvo lekipman ranmas lenformasyon lo katriyenm misyon pour al ranmas rado dan lanmer. Nou al lo bann detay aprezan. Swivan leksplozyon CCCL an Desanm lannen pase, lakonpannyen telekominikasyon Airtel ti volonter pour repar trwa lakaz Parson Estate, Petit Paris, dan distrik Cascade. Airtel in rann lakle sa trwa lakaz avek Lazans Lenfrastriktir, SIA, kot ladministrasyon distrik Cascade apremidi. Travay reparasyon lo trwa lakaz Parson Estate, Petit Paris, dan distrik Cascade, ki son lokater i bann pansyoner, i preski konplete. Sa trwa lakaz ti andomaze pandan leksplozyon CCCL le 7 Desanm. Se lakonpannyen telekominikasyon Airtel ki'n fer sa bann reparasyon lo en baz volonter. Sa i bann travay ki konsider pli enportan pour ki zot zabitan a kapab reantre o pli vit posib. Zot in repar twatir ek plafon e met nouvo louvers. Sa trwa lakaz in ganny swazir akoz i annan pansyoner pe reste dan touletrwa. Airtel ti kolabore avek ladministrasyon distrik Cascade ek Lazans Lenfrastriktir pour idantifye sa bann lakaz. Lakonpannyen Airtel ti enn bann premye konpannyen pour reponn lapel gouvernman pour sipor. E zot in fer sa atraver ed bann dimoun Cascade konplet trwa unit spesifik. Bann travay prensipal ki'n ganny fer i twatir, plafon, bann louvraz kosmetik ki pou fer bann dimoun kapab retourn kot zot o pli vit posib e retourn zot dan zot konfor o pli vit posib. I annan serten eleman louvraz ki reste pending e sa i ti an deor scope travay ki Airtel ti pe fer e gouvernman i angaze prezan pour konplet sa bann travay. I reste bokou pour fer, i annan bokou pe ganny fer, me lotorite i reste angaze pour konplet bann travay o pli vit posib so dimoun i kapab retourn kot zot dan pli kourt letan posib. Tou rekonesan pour dir i annan bann formalite, bann prosedir ki neseser pour asire ki keksoz i ganny fer dan en fason byen, prop e transparan. Louvraz ki reste pour fer lo sa trwa lakaz i plis lo kote elektrik e i ekspekte fini avan lafen sa semenn. MNA Cascade, Philippe Monthy, in dir ki vi ki Airtel ti'n pran responsabilite pour aranz sa trwa lakaz, in tir en pe presyon lo lezot travay ki gouvernman i annan pour fer. Prenan kont lakantite lakaz ki ti ganny afekte apre lensidan le 7 Desanm, tou led ki nou'n resevwar i ti ganny welcome, si mon kapab dir, byenveni. E byensir, ler Airtel ti ofer zot servis, i ti en led ki nou ti vwar ti ase konsiderab pour repar trwa lakaz pour trwa pansyoner. E sa in ede pour fer keksoz bouz en pe pli vit, akoz i ti pou pran de trwa lezot kontrakter pour al lo sa trwa lakaz. So ler Airtel in pran sa trwa lakaz, kontrakter in kapab bouz lo lezot lakaz, so keksoz in mars en pe pli vit. So i en zes ki mwan, konman MNA, DA, nou menm nou ki'n met sa trwa lakaz devan pour ganny sa lasistans, nou dir en gran mersi lakonpannyen Airtel. Reste ankor de trwa pti louvraz pour fer lo sa trwa lakaz, me selman mazorite louvraz in ganny fer. MNA Cascade, Philippe Monthy, in fer rapel ki ti annan plis ki 400 lakaz ki'n andomaze par leksplozyon CCCL. In dir ki pe pran en pe letan pour repar tou, selman gouvernman i reste angaze pour asire ki tou dimoun i ganny led e reantre dan zot lakaz pli vit posib. Pour pli byen prepare letan en lot pandemi i aprose e diferan fason pour fer sistenm lasante pli efikas, i parmi bann topik ki Minis Lasante bann pti leta zil ki pe devlope dan rezyon Lafrik e dan Lorganizasyon Mondyal pour Lasante pe diskite dan en konferans ki pe fer isi. Sa konferans 3 zour pe fer lotel Savoy e in konmanse bomaten. Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, First Lady Linda Ramkalawan e lezot zofisye gouvernman e minis ti parmi bann envite kot louvertir ofisyel. I uityenm fwa ki sa rankont lasante i fer e trwazyenm fwa ki i fer isi Sesel. Reyini bann minis e lezot zofisye lasante bann pti leta zil ki pe devlope dan rezyon Lafrik, i annan wit zot, parmi i Komor, Moris, Sao Tome and Principe, Guinée Bissau e Cap Vert, apard Sesel. Sa rankont i fer tou le 2 zan pour fer lesanz pwennvi e leksperyans e vwar bann lakonplisman ki'n ganny fer dan domenn lasante dan sak sa bann pei. Tenm pour sa lannen i Progress Towards Sustainable Development Goals, oubyen progre ver lobzektif devlopman soutenab. Direkter rezyonal Lorganizasyon Mondyal pour Lasante, WHO, pour Lafrik, Dokter Matshidiso Moeti, in koz lo sikse depi dernyen rankont ki konsern kargezon latizann. Never again will small island states have to struggle to wait so long to get the tools needed to prevent and act against the next pandemic. The SIDS member states are at various stages of completing the steps towards long-term agreements with six selected suppliers, that is pharmaceutical companies, and at fixed prices. I look forward to all the states completing this step as soon as possible and getting products to our populations, your populations, through the mechanism. You have experienced the complexities of procuring medicines together, partly because you are small island states. And I won't elaborate on them more. We're going to have a session on this later on. Together, we are turning the stumbling blocks into stepping stones, and the outcomes for your populations will be well worth the courage, the time, and the money invested in moving forward. Minis pour Lasante, Peggy Vidot, in dir sa rankont la pou osi donn loportinite pour minis lasante pti leta zil diskit preparasyon pour en lot pandemi e osi bann defi ki zot rankontre. Enn bann defi, sanzman klima e son lenpak lo nou lasante. Tou keksoz dan sa bann problenm sanzman klimatik i relye ankor avek lasante. Si nou pran par egzanp sa bann dernyen semenn isi kot nou annan en kantite lapli. Semenn pase kot nou annan en kantite flooding, dizon landrwa parey La Digue. Imedyatman letan ou annan sa, i donn nou lezot problenm lasante. Par egzanp, akoz flooding, kekfwa semenn prosenn nou pou ganny bokou plis moustik. E moustik i pe anmenn plis kalite maladi ki nou deza nou bezwen konmans prepare, pa zis spray, me osi prepar nou, pangar nou ganny plis dimoun ki annan dengue, e pangar lezot maladi ki kapab vini avek sanzman klima ki pou ankor afekte lasante dimoun. Nou annan problenm, par egzanp, si konmela dan sa flooding, nou annan problenm avek sewage system, avek septic tank. Nou deza pe konnen pour dir kapab annan lezot problenm ki nou, parey maladi ladyare, parey diferan keksoz. So sa nou bezwen pe prepare pour sa. Letan i ti adres bann partisipan, Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, in eksprim lenportans bann pti leta zil pour travay ansanm. As part of the WHO agenda, as part of our health agenda, we've got to look at health in a global manner. What happens in education, what happens in the health sector, what happens at the social levels, in the communities, are all interlinked. What one island state can help in giving advice and in providing certain resources is even more crucial today than it was yesterday. Coming together like this, face to face, heart to heart, in kindred spirit, presents yet another opportunity for us to harmonize and unify our positions and ultimately amplify our voice. That is why the meeting of the Ministers of Health of the SIDS is so consequential. That is why Seychelles is so proud and feels so privileged to be hosting this meeting for the third time. Sa konferans 3 zour pou ale ziska Merkredi. Sesyon Lakour Siprenm dan ka mert kont Kenneth Marengo pe deroule an se moman kot lotel Castello Beach, Anse Kerlan, Praslin. Sa i apel en locus in quo kot bann manm ziri e ziz i ganny sans vwar e ganny leksplikasyon lo serten levidans ki'n fini prezante an kour. Nou isi de trwa pa devan larantre Castello Beach, Anse Kerlan Praslin, kot bann manm ziri, ziz, avoka e akize dan sa ka in vin rann lapel pour en Lokasinko. Sa i kot sa bann dimoun i vin vizit en landrwa kot en lofans in swadizan arive. La, Kenneth Marigo in ganny sarze pour mert kot Hans Hackl, propriyeter sa lotel Castello Beach, ti mor le 28 Me lannen pase, e son konpanny Alfia Pozidarieva ti ganny plizyer blese, e kot la, Marigo in ganny sarze konmkwa in fer lesey pour komet mert. Dan sa landrwa la, lapolis i ekspekte montre bann manm ziri, ziz, avoka e akize bann landrwa ki zot in swadizan anmas legzibit, bann landrwa kot zot in dir Marigo ti pase pour antre anndan, e osi kot Alfia Pozidarieva ti pase avan ki ti al rann lapel obor lofis sekirite, sa zour granmaten le 28 Me 2023. Lotorite Lapes SFA pe konmans servi en nouvo lekipman pour detekte bann rado ki ganny servi pour lapes dan lanmer Sesel e ki apre ganny zete dan lanmer. SFA pe teste sa nouvo lekipman lo ki zot lo katriyenm misyon pour al rode e ranmas bann rado. Sa misyon in kit baz gard lakot bomaten e in al dan zanmirant Silhouette, en zil pros, konpare avek bann oparavan ki'n plito target bann zil elwannyen. Se bato gard lakot Topaz ki pe antreprann sa katriyenm misyon pour detekte e anmas bann rado ki'n ganny zete dan lanmer Sesel. Abor, avan kite, nou ti zwenn trwa etidyan Lakademi Maritim ki premye fwa zot pe al lo en tel misyon. Mwan, mon enterese akoz mwan osi mon annan mon prop lopinyon pour mwan ki i pa tro apropriye pour FAD, but mon pe ale pour mon eksperyanse en kou mannyer i marse, pour bann high level of bycatch, mannyer i pe marse. I heard about the trip 2 weeks ago. My lecturer called me, told me that it was an expedition being held at Coast Guard, and he told me it would be a good experience. Since it's my first trip with the Seychelles Maritime Academy, I'm kinda looking forward for the whole experience, and I'll just see how it goes. So, nou anvizaze sak manrmay i ganny sans pour war ki kalite aktivite bato ton osi i fer dan lanmer Sesel. Par egzanp, sa bann FAD ki manrmay pe al ranmase, bann FAD ki bato ton i ganny large, e nou anvi ki zot konsyans ki son lenportans dan marine life, akoz letan zot konnen bann FAD i ganny wash ashore, i ganny pri, bann torti ki pe monte, i pri ladan, menm bann marine life i ganny afekte. So nou anvi zot osi, demen bomaten zot fini Maritim, zot annan plis konsyans, plis konesans lo bann diferan aktivite ki ganny fer dan nou lanmer Sesel. Pa zis lapes artizanal, semi-endistriyel, me endistriyel osi, bann diferan aktivite ki ganny fer dan lanmer Sesel. Lo zot vwayaz, Jeremiah Samson, Jean-Paul Confait e Shane Hermitte pou osi ganny sans vwar nouvo lekipman ki Lotorite Lapes pe al teste. En lekipman ki pou permet zot kolekte lenformasyon pli byen e dan en fason pli efikas. Stéphane Monti i enn ant le de obzervater ki pou pe servi sa lekipman pandan sa misyon 3 zour dan lanmer otour zil Silhouette. Nou pe servi en handheld GPS ki, as soon as nou antre dan serten zone, parey la nou pe al Silhouette, i en 7 nautical miles zone. As soon ki nou antre dan sa zone and i annan FAD dan sa area, son satellite beacon i automatically get picked up from sa handheld GPS and we just use that pour al lo sa pozisyon. Apre nou fer nou loperasyon ranmase. Sa misyon pour teste sa lekipman i en preparasyon enn zot prosenn misyon ki pou dir pour pli bokou letan, i ekspekte fer dan milye lannen. Sa lekipman i servi pour detekte bann rado ki dan fon lanmer pour kapab ranmas zot pour anpese ki zot fer plis dega lo lavi lamarin, enkli destriksyon koray. Lo dernyen misyon ki ti ganny fer an Novanm e Desanm lannen pase dan rezyon Zil Elwanye, zot ti ranmas plizyer rado, i annan ki ti ankor bon e i annan ki ti'n andomaze. Sa misyon ti osi anmas wit bwe satelit e 6.1 tonn lezot kalite salte dan atol Aldabra. E la lo sa enn misyon, lanfaz pe ganny mete lo rezyon zil pros akoz bann piblikasyon syantis lo mouvman rado dan delo Sesel i montre ki rado pe bouz atraver plato Mahé dan group zil pros. E sa enn misyon in al dan lanmer otour Silhouette. Lo bato Topaz, i annan 20 zofisye gard lakot anba komannman Kaptenn Edwin Constance. Sa katriyenm misyon detekte e anmas rado dan nou lanmer i ekspekte retournen Zedi. Lo progranm Lasanble Nasyonal pour sa semenn, i annan en Private Notice Question, en PNQ, kot dirizan lopozisyon dan Lasanble, Sebastien Pillay, pou demann Minis pour Lasante, Peggy Vidot, ki problenm ki annan avek latizann pour bann pasyan kanser e si Minister Lasante pe rod fason pour rezoud bann konsern an sa ki konsern latizann pour bann pasyan kanser. Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Zialor, Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, e Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, pou osi dan Lasanble pour vin reponn kestyon bann manm lo size ki konsern zot minister. Minis Ledikasyon pou osi fer en deklarasyon lo bann loportinite labours e loan pour etidyan. I osi annan en mosyon lo azanda kot dirizan lopozisyon dan Lasanble pe demande ki Legzekitiv i konsilte Lasanble e konstat e pran an kont lopinyon pep Seselwa avan ki gouvernman i fer bann langazman avek lezot pei ou lorganizasyon enternasyonal, espesyalman ler sa bann langazman i potansyelman annan lenplikasyon lo nou souvrennte e lo bann drwa fondamantal nou sitwayen. Lasanble Nasyonal pe zwenn demen e apredemen, e parey labitid i konmanse apartir 9 er bomaten e pou an direk lo SBC 2. Labank Santral pou donn en konferans lapres demen lo son bann desizyon polisi moneter pour dezyenm kar lannen, savedir pour sa prosen 3 mwan. I pou konmans 10 er bomaten e pou an direk lo SBC 3. Sa konferans lapres pou osi an direk lo YouTube ek Facebook. Se premye depite gouverner Labank Santral, Brian Comettant, ki pou donn sa konferans lapres.